Hola amigos de YouTube, ¿cómo están? Soy 5. Bienvenidos a un nuevo video. Vamos a ver bueno, este es un sonido de 3D. Pues este video, pues nada más que yo quería ver este video, nada más que no sé si puede, no sé si se escuchará, porque yo ya tengo conectado el cable de las bocinas, pero no sé si puedo. A ver, no sé si... Ay, que ya me perdí. Bueno chicos, es que... sí. Ustedes me dicen... Jack, ¿por qué no has subido ningún video? Ninguno. Llevas muchas veces sin subir ningún video. Lo que pasa es que yo estaba muy enfermo porque tenía a ver, déjame recordar, tenía como varicela en el cuerpo, pero ya no tengo varicela, porque nada más que fui con el doctor y me revisaba porque tenía alergia del medicamento, creo, y por eso ya no tengo esas cosas, pero bueno, es que yo ya estoy bien, así que ya vamos a empezar el video porque sí. Bueno, vamos a dar play y vamos a empezar. En 3, 2, 1. Nada más no vamos a atender este video porque nada más tienes que ponerle los auriculares. Así que vamos a ver este video. Sí, ya. Empezar. Ya vamos a empezar el video. Por favor, cierra tus ojos y sin importar qué pase, no los abras. Esto es sonido holofónico total. Shot. Ok, vamos a empezar a ver. Chicos, si no dan mi caso, tengo una idea. ¿Qué pasó, Mary? Yo creo que por Halloween deberíamos jugar este juego de los lapicitos de obreteros que se llama, creo que Charlie. No, Mary. Este juego es aburridazo, es malazo, no sirve para nada. Pero entonces es bien malazo. Ya, Ouija. Carlitos, No, ¿qué chicos, piensas? nada de eso. No, verán, el Halloween no es nada de jueguitos, ni de chistes, ni de dulces, nada de eso. ¿Qué pasa en el Halloween? Que se juntan los vivos con los muertos. Es lo que pasa. Y ahí me enseñaron un ritual, que el 31 de octubre podemos invocar a una bruja. ¿Qué tal? ¿Una bruja? No, será. Yo digo que sí. Esas cosas, no. Esos juegos no, en serio, no. No pasa nada. Tú sabes que estas cosas están mal, estos juegos nos hacen diablo. No va a pasar nada, vas a Tengo una ver. idea. ¿Por qué no hacemos esto más emocionante y apagamos la luz? Ya, pero esperen. Déjenme prender una velita para poder leer el ritual. Yo se lo escucho. Miren chicos, la cosa es así. Justamente aquí está el ritual. Hay dos párrafos. El primero hay que repetirlo muchas veces hasta que aparezca una señal de la bruja. Y el segundo hay que decirlo para que ya se vaya. ¿De acuerdo? ¿Quién lo lee? El Carlitos. Ok, ya van a empezar la invocación. Ya, si quieren yo leo de una. ¿Están listos? Dale. Ya, hagan silencio, pero porfa, dice así. A ti cuya vida injustamente cegaron, que estás allá donde el mundo ya no miente, esta noche de venganza con quienes te olvidaron, atraviesa de una vez las puertas de la muerte. La bruja. ¿Qué pues, David? Escucho ruidos. ¿Qué es eso? ¿Qué pasa? No, a ver. ¿Qué Joder. pasó? ¿Qué es eso? Eso no. Oigan, en serio, ya me está dando miedo. En serio. Tengo miedo. Ya, David, ya estuvo bueno, regresa. Oigan, esto no es juego. Escucho que dijo. No hagan caso. Vamos de nuevo. ¿Están listos? No leas otra vez. A ti cuya vida injustamente cegaron, que estás allá donde el mundo ya no miente. Me pone mi boli. No, a mí esto en serio ya no me está gustando. Estoy poniendo un poco nervioso. No, muchachos. Me pone mi boli, chicos, porque nada más que me está dando miedo No pasa nada. Andrés. Qué loco. Andrés, solo quiero la chapa, yo no puedo abrir. Andrés, ¿estás bien? Andrés, ya no es chiste. Prende la luz. Oigan, en serio.
serio, esto para mí ya no es un juego. Ya, se acabó, se acabó. Chanfle. Se fue la luz. Andrés, en serio, ya. David. Yo no puedo ver, pero sí le puedo escuchar. Chanfle. ¡Aquí estoy! ¡Rechanfle! ¿Dónde están? ¿Dónde están? ¿Dónde hay alguien más? ¿Dónde están? ¡Está poseída! ¡Está poseída! ¡De la bruja! ¿No lo viste? ¿No lo viste? ¿No viste, Bonnie? ¡Ay! ¿Cómo gritan? ¡Chanfle! ¡Rechanfle! Se escuchan ruidos. Es que este es sonido 3D. Se escucha un perro ladrando. Bueno, creo que ya se acabó, ¿verdad? Bueno, chicos, perdón, chicos, que quiero quitar este. Ok, bueno. Bueno, chicos, espero que les haya gustado el video. Suscríbanse, denle like. Además que no sé por qué me estaba asustando este video. Nada más que no sé si ya entendieron el video, porque es que sí me está dando miedo, pero nada más que bueno, es que fui por mi peluche de Bonnie, nada más que está muy asustado. Bueno, chicos, espero que les haya gustado y nos vemos hasta la próxima. Bye.